Importante y tambe necesario, segun nos ta wak e necesidadnan den nos comunidad y tambe den nos grupo di meta, cu ta nos clientenan, caminda cu mas y mas bo ta wak e necesidad pa bay over na digitalisa cierto servicionan, incluso e parti di solicitud. Na momento cu un persona ta busca trabou awendia, e prome cos cu e ta haci ta bay riba un device y Google na unda tin vacaturanan disponibel, ki tipo di companianan ta buscando hende na e momento ey riba nos mercado laboral. Y despues di esey nan ta bay over na bin personalmente na un departamento of na un compania pa busca trabou. Den nos caso, e ultimo añanan, di aña 2011 te cu awor aki cu nos a habri oficialmente e departamento aki, nos a bin ta haci e parti personal, caminda cu e persona por pasa personalmente y ta wordo intermedia pa e por yega na un trabou. Awe nos ta para akinan cu un website nobo, caminda cu nos ta bay enfoca specificamente riba esnan di e nivel di MBO y HBO Plus, caminda cu esnan cu tin e educacion aki, e background aki, cu ta buscando un trabou y tambe un stageplek na Aruba, por haya tur informacionnan cu ta buscando na e diferente companianan cu ta duna e posibilidadnan aki. Pa esaki, naturalmente, nos no por haci nos so, nos tin mester di nos partnersnan strategico cu nos ta traha cu ne durante aña, y pa e motibo aki tambe nos di DPL ya caba na e momento aki a acerca caba tur representante di dunadornan di trabou na Aruba cu nos peticion pa asina ey coopera cu nos y traha hunto cu nos mas cerca posibel, pa asina nos por haya e vacaturanan cu tin eifonan, pasobra hopi biaha ta wak cu companianan ta scoge, por ehempel, pa publica esaki den corant, riba Facebook of kisas riba nan propio website, cual ta un derecho, pero sigur esaki ta algo extra caminda cu nos tambe ta centralisa tur cos, caminda cu e personanan cu ta buscando den un formato digital ki posibilidadnan tin pa traha na Aruba por haya esaki mas facil posibel. Den cuadro di esey ya caba nos a acerca ATIA, AHATA, ARA, tur e representantenan di dunador di trabou cu un carta oficial, caminda cu nos ta promove esaki y motiva nan tambe pa haci bon uso di esaki den futuro, caminda cu nos lo por haya mas y mas vacaturanan riba e nivelnan ya menciona, caminda cu esakinan ta bira disponibel. Meneer, m'a bisa na comienzo, esaki ta un momento sumamente importante pa nos, un innovacion cu sigur ta bay trece nos servicio hopi mas eficiente y hopi mas rapido na nos clientenan. Y mi ke bisa tambe cu esaki ta un iniciativa cu ta bin vanuit Bureau di Minister, Ministerio di Labor den e caso aki, conhuntamente cu DPL y e team cu a traha riba esaki, caminda cu nos a yega na un website prestigioso, caminda cu sigur, mi ta hopi sigur cu hopi hende lo haci uso di esaki pa asina haya informacionnan necesario. Na banda di esaki, mi ke bisa cu esaki tambe ta un bon iniciativa pa nos hobennan, caminda cu esnan den exterior, por ehempel, riba un base diario ta manda emails, por ehempel, pa nos, puntrando na unda nan por haya tur e vacaturanan cu tin na Aruba riba un solo lugar, cual pa hopi tempo no tawata existi y cual pa medio di esaki awor ta bira posibel ke men un hoben cu kisas ta studiando of ta cabando su estudio na Hulanda, por ehempel, e por subi riba esaki fi Hulanda caba y cuminsa wak kico ta e posibilidadnan cu tin na Aruba, of si acaso e ta buscando un lugar pa stage, tambe e por haya esey, caminda cu e ta haya ora y tur e datosnan di contacto cu e mes por tuma contacto y wak con e por yega na haya un stageplek na Aruba. E meta principal di e website, mi ta kere, ta mas tanto riba e parti di intermediacion, caminda cu e matching tin cu tuma lugar, caminda cu un persona ta upload su CV y na momento cu e ta upload su CV, e sistema ta bay yuda nos e ora yega na e miho candidatonan pa e vacaturanan, caminda cu e ora e dunador di trabou ta bay haya unicamente e miho candidatonan cu a worde filtra a base di e sistema aki, caminda cu ta evita e ora cu ta bay manda hopi hendenan cu kisas no ta cumpli cu e exigencianan of kisas ta perde tempo pa entrevista un grupo grandi di hende, mientras cu a base di un sistema moderno asina aki, cu un tiki intermediacion tecnico tambe di nos banda, e ta bira posibel cu nos por manda candidatonan capacita y dispuesto pa haci e trabou directamente. Cu esaki mi kier a felicita tambe e team y e compania cu a yuda nos yega na esaki. I mi ta kere ku den futuro nos lo ta bai ta agregando mas i mas informashon tambe riba esaki kaminda ku por ehèmpel por haya mas informashon di nos departamento i otro servisionan ku tambe nos ta duna na DPL. Danki. Pregunta, Di kua idioma e ta i dikon e skohe e hbo ku mbo so òf vierde plano? Den den práktika e ta asina ku mayoria biaha esaki ta e nivel di edukashon kaminda ku hendenan tin un CV trahá kaba den un formato digital. Awendia no ta deskartá ku por ehèmpel pa otro funshonnan ku kisas no ta den nivel aki tambe bo lo mester un CV, pero eseinan ta otro servisionan ku nos ta sigui duna i ku nos ta duna kaba kaminda ku nos ta yuda hendenan yega na nan propio CV si akaso nan mes no tin esaki den man. Esaki a skohe, mene a bisa na komienso, a base di nesesidat ku bo ta wak den komunidat, ku e grupo aki hopi biaha kier un lugá sentral kaminda ta haya tur informashon ku e mes independientemente di un departamento e por solisitá riba vakaturanan ku e tin interes den nan. Dus, ku esaki e ta bira un proseso hopi mas fásil pa e persona, kaminda ku por ehèmpel e no tin ku bai personalmente niun kaminda, sino fi su kas, fi su telefon, fi su tablet, fi su laptop, E por wak kiko tin i alaves e por solisitá tambe. Pues esei ta un di e motibonan dikon ta bin ku e nivel spesífikamente di mbo, hbo bai ariba. Kon lihe e hendenan por haya nan respuesta? Oke. E ora nos ta sigui ku minister. Danki. Damos señal. Dama y caballeronan, bon tarde. Uh, medionan di comunicacion, uh, seguramente awe, un dia um, innovador. Un dia cu ta haciendo sumamente contento, uh, pa motibo cu awe oficialmente e vacaturebank di DPL, den e kaso aki pa trabounan hbo, mbo, wo, ta live. Un rato pasá nos a hasi un sondeo riba e vacaturebank aki i bèrdat mi ta kere ku komo Minister di Labor e tarea prinsipal ku nos a pone durante e último añanan tras di lomba ta pa por stimulá mas partisipashon riba e merkado laboral. Nos kier pa nos hóbennan ku ta studiando den eksterior bolbe bèk nan isla natal i kontribuí bèk na nos pais. Personanan, hóbennan profeshonalnan, young professionalsnan, ku ta en buska di un funshon akinan na Aruba, por medio di e sistema nobo awe aki ku nos ta introdusí awe, lo por fasilitá e trayekto aki den un forma hopi mas fásil. Mi ta tuma mi mes, por ehèmpel, komo ehèmpel, i mi ta kere hopi hóbennan den nos sosiedat ku na momento ku bo kaba bo bo estudio, bo terminá bo estudio, e esfuerso pa hasi e solisitutnan individualmente na diferente kompanianan ta amplio, ta grandi. Por medio di un sistema asina aki, ku lo ta dirigí pa Departamento di Progreso Laboral, e ta fasilitá e tarea aki, e ta fasilitá e trayekto aki komo ku e ta digitalisá. Patras di bo computer bo por manda bo CV y companianan akinan na Aruba cu ta en busca di candidatonan di e nivel halto lo por mira bo CV, haci un solicitud riba esaki y kisas bo por bira bira un trahador di e compania aki mañan cu cu apoyo di esaki. E meta principal di Departamento di Progreso Laboral un biaha mas ta pa crea mas participacion den nos merkado laboral. Nos tin arbeidsbemiddeling, kier men ku nos ta match diferente vakaturanan ku esnan ku ta buskando trabou. Den e kaso aki, un aspekto di e trabou aki ta wòrdu digitalisá pa asina young professionalsnan, hóbennan ku ta terminando nan estudio òf ku a kaba nan estudio kaba, por ya kaba kuminsá solisitá, kuminsá e trayekto aki for di trempan i no solamente pa un empleo, pero tambe preparando pa un empleo, hopi biaha bo ta haya e stage, e pasantia, pa asina bo por, e internship manera ke ta wòrdu yamá, pa por kuminsá prepará bo mes pa e merkado laboral. Pa mi, komo Minister di Labor i tambe komo Minister di Hubentut, esaki ta un paso mas dilanti atrobe den e era moderno i digitalisashon di e servisionan di gobièrnu. Naturalmente, nos como gobierno tin e tarea tambe di wordo controla y duna contestanan na Parlamento pa cu esaki. Durante di tratamentonan di varios reunion publico, presupuesto, a wordo entrega un mocion door di Parlamento pa juist apoya tambe e doelgroep aki cu nos ta papiando di dje, di hobennan profesional, hobennan cu ta termina nan estudio, pa asina por facilita nan tambe nan trayecto pa yega na un empleo aki na Aruba. Señora awe, p'esei nos awe tardi nos a invita tambe parlamentario señora Jennifer Reyes, cu tawata un di e iniciadornan di e mocion cu a wordo aproba unanimamente den Parlamento pa bini cu un vacaturebank online pa young professionals, pa esnan cu ta buscando stage y awe cumpliendo basicamente cu un deseo, un mocion di Parlamento, nos por anuncia cu e vacaturebank aki ta bay online. Cu esaki nos ta bay premira tambe cu tur e esfuerzonan cu nos ta haciendo pa locual ta trata baha e desempleo bou di hobennan, categoria entre diescinco cu 30 aña, esaki ta un otro medio cu nos lo haci pa logra baha e desempleo bou di hubentud. Banda di tur e otro esfuerzonan, sea ban traha, sea otro proyectonan pa asina bo por acomoda hobennan tambe riba e mercado laboral, esaki tambe seguramente ta un otro medio cu por apoya henter nos comunidad pa yega na un empleo mas lihe. Mi kier invita señora Jennifer Reyes, parlamentario Jennifer Reyes un rato padilanti, como cu tambe tabata iniciador di e mocion pa asina duna tambe un tiki explicacion di su experiencia como hoben docente, pero hoben tambe buscando un empleo na Aruba y kico a motiva parlamento den e caso aki pa bin cu e mocion aki. Masha masha danki. Un felis atardi na tur miembro di prensa presente y tambe publico y tambe mi ta kere e team di den e caso aki nan su excelencia Minister Paul Croes y tambe e team di Create kendenan ta e mastermind tras di e bunita website cu nos ta wak awe y cu ta online. Y tambe nos tin señor Richinel kende ta representante di DPL. Mi ta kere manera ku minister a splika, awe ta un dia grandi en bèrdat pa e lansamento di e vacaturebank, manera ku el a bisa. Antes nos tabata yama e plataforma online di trabou, pero mi ta kere ku tòg esaki komo Aruba, un pais chikito, den e parti di inovashon i tambe di loke nos ta pensa ku nos hóbennan lo por benefisiá hopi bon di dje. No solamente hóbennan na Aruba, pero mi ta kere tambe hopi hóben profeshonal ku nos tin den eksterior tambe lo tabata warda pa un inovashon asina aki. Si nos wak e persentahe, tabata tin un enkuesta ku a ser hasí i un gran persentahe, 70% mas o ménos, ta deseá na momento ku nan kaba di bin bèk Aruba. E ora bo ta bisa ku un plataforma asina, un wèpsait asina, sigur lo duna nan un bon bista di kiko nan tin pa ofresé di nan mes, pero tambe kiko Aruba komo isla tin pa ofresé. Mi no por sigui sin gradisí i tambe felisitá. Mi ta kere minister den e kaso akinan ku a wak e importansia, e balor agregá tambe di a realisá e proyekto aki. Esaki manera minister a bisa a kuminsá ku un moshon di parlamento, den e kaso akinan presentá pa mi persona, pero ku a haña sosten i apoyo di 21 miembro di parlamento unánimamente. Manera ku a splika anteriormente, en bèrdat e situashon aktual tabata asina ku mester wak den korant òf bo ta wak riba Facebook si tin un vakatura i e ta bira hopi difísil. Na momento abo komo hóben tambe bo lo kier wak un lista, un registrashon, un punto sentral kaminda ku bo por dirigí bo mes pa asina bo por wak kiko tin pa ofresé. Tambe ta hopi importante e parti di stage, e parti di pasantia. Tambe diferente estudionan a ser haci y por bisa cu e parti di stage y pasantia ta sumamente importante pa nan haya experiencia na Aruba den e compania, pero tambe nan tin mas chens a ser proba cu asina cu nan por logra haya un trabou, sea den e compania mes of nan ta haya experiencia pa asina por sigui solicita. Resientemente na mei, Tabata tin un publikashon di un investigashon ku a ser hasí i mi por bisa ku mi persona tabatin e oportunidat tambe di kolaborá kuné. E investigashon aki a ser hasí di un por bisa un lugá na Hulanda, un expertise centrum ku yama Publiek i su título ta We are deeply rooted. E investigashon aki a tuma lugar bou di seis isla, e Koninkrijkseilandennan, dus e islanan ku ta kai bou di Reino Hulandes. I nos por bisa ku na Aruba tambe lokual a sali afó ta e nesesidat siguramente di tin un registro asina. El a sali tambe den un di e rekomendashonnan. Ken awe nos por bisa ku nos ta kumpli Ku un di e rekomendashonnan aki i ku nos ta e úniko isla, awor akinan ku tinele tambe. Un di e rasonnan tambe pakiko bin bèk Aruba, si nos por wak e panorama di Aruba, nos por bisa ku un di e retonan ku Aruba ta konfrontá su mes ta e parti di brain drain. Kiko ta pasa ku hopi hóben, hopi profeshonal no ta deseá of nan no ta yega Aruba n'e mesun kandidat ku nos ta desea. Den e parti aspekto laboral, e forsa laboral hóben ta hopi importante pa asina keda kontribuí. Nos sa ku Aruba tin vergrijzing i e parti aki ta sumamente importante pa nos sigui stimulá. Manera ku minister tambe a indiká anteriormente e parti di no solamente di brain drain, e parti di Koperashon, kolaborashon na e forsa laboral, pero nos tin ku wak tambe kiko nos por hasi ku e desempleo ku tin bou di e hóbennan. Hopi biaha pa nan ta difísil pa yega na trabou. Kimen esaki ta un medio, un plataforma sumamente importante pa nos hóbennan. P'esei mi kier a gradisí bosonan p'e atenshon i tambe felisitá Minister den e kaso kinan i tur ku tabata envolví pa awe Aruba por ta un stap mas dilanti. Danki. Pregunta? Ja. Ah, tres, no? Yes. Cristian Costa. Bon tardi, miembronan di prensa. Mi nomber ta Tristan Avery. Hunto cu Rudy Cruz nos ta forma parti di Create. Nos ta esunnan tras di e website nobo cu a wordo developed y lansa awe. Manera boso por a wak durante presentacion di Minister y Parlamentario y Richinel, Rudy a pasa door e website cu bo por a wak cu e vacaturasnan cu ta geplaats riba e homepage. Y mesora bo ta wak ki tipo di vacatura e ta, di cua compania e ta, riba ki niveau, anto si e ta un vacatura pa un full time job of pa un internship of un stage. E website a wòrdu develop riba un manera ku ta hopi responsive, ke men esaki nos por usa riba diferente laptops, diferente size di screen, tambe riba mobile ku iPads, riba diferente tablets. I e parti hopi ku nos ta haña hopi great di e website nobo aki ta foral e parti ku DPL ta bai usa, ku ta e parti kaminda e matchmaking ta wòrdu hasi riba un manera hopi mas fásil i outomatisá. Pregunta bini di den ki idioma e website ta, awor ki ta na hulandes i ku mi ta wak awor aki dilanti ku un opshon pa despues bin ku un parti den ingles tambe. Mi sa si tin mas pregunta tokante di e website. Awor ki nos a focus riba vooral e studiantenan ku a studia of ta studiando of a kaba di studia na Hulanda. Mayoria di nan ta hasiendo un studie den Hulandes. I ya, akinan na Aruba nos moedertaal ta Hulandes tambe, ke men ta hopi ya hopi lógiko ku nos ta skohe pa Hulandes den nos promé choice. Sí, diferente vacatura nos ta worde aangeleverd na DPL, sea den ingles of hulandes. Anto esey lo bin riba e website e ora. Pero si bo wak e kopanan den e head, den e header ku footer, mayoria kos ta den hulandes. Hende ku ta traha den restaurant, tienda, trabounan, nos a hasi nan tin HBO, kon esey ta bai hinka den otro? Esey tambe lo bai bin riba e website, mas mi ta kere mi ta bai laga esaki pa pa Richanel. Si por ripiti e pregunta, sorry. Hende ku ta traha den tienda, nan tin un estudio mas abou, kon nan ta bai kai den e sektor laboral tambe? Esei mi a splika un rato pasá, e website su enfoke prinsipal ta riba mbo, hbo bai ariba. Na banda di esei nos departamento ta yuda tur hende buska trabou i haya trabou. Pa e nivelnan ei e servisio personal ta keda, ke men ke personanan ei ta bin personalmente na DPL kaminda ku nos ta bai intermediá pa nan. Kiko nos ta wak den práktika? Hopi biaha e grupo ei no ta un grupo ku ta bai hasi algu asina, ku men ku ta bai subi online, publiká un CV, buska mas informashon. Ta un grupo ku hopi biaha ta bini bisa please yuda mi yega na un trabou. Anto esei ta un servisio ku nos tin fin aña 2011 te ku awor i lo keda eksistí. Esaki ta simplemente un Servisio nobo ku nos ta agregá na nos pakete di servisionan di intermediashon. Pero ku nos, si nos ke optené e isla no ta mihó pa nos tur riba ta riba mesun kaminda? Den ki sentido asina? Ku nos tur por haya mesun informashon? E informashonnan ta bai ta disponibel, e hendenan por subi riba dje, lógikamente e ta algu públiko, tur hende por subi riba dje, pero na momento ku bo ta solisitá, E sistema ta bai rekonosé bo CV. Ke men bo tin ku publiká bo CV, a base di loke ta e kontenido di bo CV, e ta bai wak si bo ta kuadra ku un di e vakaturanan ku tin disponibel. Pues, naturalmente, si bo CV no ta hinká den otro ku, por ehemplo, ku e edukashon ku ta eksigí na e vakatura, bo no ta bai kai den e grupo ku ta wòrdu gematch. Dus e ora ei naturalmente bo ta kai afó. Pero esei no ta kita afó ku nan tambe por subi riba e sistema i haya tur e informashonnan. Ultimo invitashon. Sí, mi kier a hasi un invitashon siguramente na henter nos komunidat, na komersio, na organisashonnan manera AHATA, ATIA, Aruba Human Resources Association, na tur e kompanianan grandi ku ta forma e komersio aki na Aruba. Publiká boso vakaturanan di nivel halto, mbo plus, hbo i weo, universidat, riba e vakatura, riba e vakaturebank aki desde awe. Di otro banda mi kier hasi un invitashon tambe na tur esnan ku ta terminando nan estudio òf ku a terminá nan estudio tambe kaba, ku kisas tin un trabou kaba tambe i ku kier kambia trabou. Esaki ta oportunidat importante ku den un forma anónimo, den un forma privá, den un forma digital i den un forma efisiente bo por kuminsá un proseso pa apliká pa trabou aki na Aruba. E ta un stap mas dilanti den e servisionan brindá pa gobièrnu, den e kaso aki Departamento di Progreso Laboral, pa un sektor na e momentonan aki di hóbennan, young entrepreneurs, studiantenan ku ta terminando, pa por yega mas lihé na un empleo. Si den futuro nos mira ku e sistema aki ta funshoná den un forma adekuá, ken sa ku nos por amplia kisas e servisionan di Departamento di Progreso Laboral riba otro tipo di trabounan tambe, pero mi ta kere e nesesidat na momentonan aki i kumpliendo tambe ku e moshon di Parlamento ta bai ta dirigí riba e hóbennan profeshonal ku ta buskando un trabou. Danki. Thank you. Danki. Pregunta? Bon. Thank you. Groepsfoto? Sí. Riba mes? Abou?